Inut Karbi lamet lamchong jutang jubat pindeng sumpot kirima bangphu abarim Karbi Cultural Society klembang lapen Karbi risonim so ronga je mate KYF kibi ponching hut kilun kekan kethan pon kachepaduk pik abangphu anparta Karbi jutang asong mate KCS lapen KYF alunjir Ketok abangphu Reverend Harsing Engti alangli Chikroi John aprang pendo akeng amek ten ajok keso kengkam kache Georgia phan anda akisung thetansi dokoklo Lasonsi nonanta keso kemimirek penajok Diphu Medical College and Hospital alongsi se chilang ponbom lang lapen nonapor ahimtun atum sitami kamatha kisung thektik asonsi dolo lasi ke theke dingatum chirap chitoduna sonte mepigji Athe langli ilitum Karbia khaya phan thedunga kerabdu Athe ilitum non Karbi Youth Festival mate Karbi risonimso ronga je nangle lote KYF lapen KCS alunjir Kardom Dengtha o Karbi an huke lun pon longverlo apotsi ilitum un anpen kachirabdun akinang sotlo apotsi alangli long kadu kawita humri damasonti mi parji pusi adonarap ajirpi ajirpo chini jethega tumpen ningje ponventi lasi nanglitum adonarap ahem tu na phan chingkiji pulote la screen along ke paklang pon contact number 6003137175 along umri damlote nanglitum chingki pon longji like ahem solo hello mini ahem so isu nonda like alusut alam isu hello kita ke yang le pakai dang bom silon alang ke pename dulu saken tulo aripi ta alang sebelang sono lasi ken ta doktor ngote de ken isu kam ke jalan de non alang li dak sidolo chun aja ko ngawe to down ke News report Karbi Long Life